מא נא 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 איי לא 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 מא רא אוי יא לא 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 איי לא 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 אוי לא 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 נא רא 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 נא רא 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 נאכאמאל רא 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 א רא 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 שיע רי רא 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 אוי יא נא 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 איי נא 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 מיי נא נא איי יא מיי יא יא דרי רא דרי רא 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 אלע וואס האבן נאך אזא יונגע קול זאלן מיר ענטפערן. אוי רא לא רא רא רא. אוי רא לא רא רא רא. רי רא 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 א רא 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 רא. רי רא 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 יא רא רא רא. א בא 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 רי רא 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 לא רא רא רא. ענטפערטס מיך נאכאמאל. אוי אוי רא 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 רי רא רא לא רא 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 רי רא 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 א רא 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 רי רא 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 לא רא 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 רי רא רא מא יא מא יא מא יא מא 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 רי רא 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 אוי א לא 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 מא יא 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 לא לא. רי רא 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 נאכאמאל אוי אוי יא מא יא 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 נא נא מא יא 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 ני רי רא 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 מא רי רא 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 אוי יא יא מא יא לא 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 ני רא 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 לא רא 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 נא יא יא לא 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 מא יא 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 אוי יא לא רא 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 לא רא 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 מא לא רא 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 רי רא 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 רי רא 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 רי רא רא מא יא מא יא מא יא ועל ידי דוד. איך האב געעפנט די ישיבה, איך האב אנגעפאנגען רעדן צו בחורים מ'זאל קומען קיין אומאן, איך האב געשלעפט צענדליגע בחורים קיין אומאן, הונדערטער בחורים קיין אומאן, איך טרעף זיי אין אומאן, וואו ביסטו? אין א דירה ערגעץ, וואו האסטו געדאווענט? און געשלאפן א גאנצן טאג, וואס האסטו געטון? אמאל בין איך געגאנגען צו א דירה, איך האב זיי געוואלט אויפוועקן צופרי זיבן אזייגער, ס'שטייט דאך אין חזל זאגן ירושלמי אז ראש השנה זאל מען נישט שלאפן צופרי, ראש השנה די ערשטע טאג אין יאר דארף מען אויפשטיין, איך קום ארויף אין עפעס א בנין פון ניין שטאק אין קרית ברסלב, איך וואק ארויף אזוי פאוואליע שטאטעלעך נאך א שטאק נאך א שטאק נאך א שטאק, און איך הער מען רעדט פון קאפס, פון פאליס טשעיסעס, און ס'ווערט מיר שלעכט, איך טראכט א מינוט, ס'איז אידיש, אידיש און ענגליש, אפשר איז עס מיינע תלמידים? מען זיצט מיט ציגרעטלעך אויף די סטעפס, ראש השנה, פון נעכטן נאכט, זיי האבן אנגעפאנגען א שמועס נאך די סעודה נעכטן עלף אזייגער, ס'איז זיבענע צופרי. איז מיר שלעכט געווארן, טראכט איך מיר, איך רעד צו די בחורים זאלן קומען קיין אומאן? ניין, איך ברענג נישט קיין אומאן קיין בחורים מער. דו זיצט א גאנצע נאכט און דו רייכערסט, יום טוב, ראש השנה, ביים רעבן, בכלל יום טוב טאר מען נישט רייכערן. מוהרא"ש האט געזאגט אלע יארן, רייכערן יום טוב איז חילול יום טוב. ראש השנה דארף דאך א מענטש מער אכטונג געבן ס'איז אנפאנג יאר, מ'איז אים דן. אזוי ווי דו גייסט אין קאורט האוז הייבסט דיך אן משוגע מאכן, אין קאורט האוז די לויער שטייען, די דזשאדזש זיצט, וואס איז די דזשאדזש? האט זיך אנגעטון א שווארצע כאלאט, קענסט אויך אנטון, קענסט אויך אנטון, ער האט גארנישט מער פון דיר, און ווייניגער ווי דיר, דו ביסט א איד, אפילו עסט טרעפן א אידישע דזשאדזש, נאך אנגעטון א שווארצע כאלאט, מיט א האמער, האקט, וואס ביסטו? א בשר ודם, וואס ביסטו? גארנישט, ליצנות, מיט דעם אלעם ציטערט מען, כ'האב א קאורט קעיס, כ'האב א קאורט קעיס, כ'האב א משפט, ס'ווארט מיך א משפט, וואס וועט מען דיר זאגן? מ'וועט דיר זאגן, מ'וועט דיר צונעמען דיין לייסענס. ניין ניין, נישט צונעמען מיין לייסענס, איך וויל נישט ווערן קיין קרימינעל, עסטו הייסן ביי די שטאט א קרימינעל, ניין ניין ניין, נישט קיין תפיסה, פלעין, צו דו זיין אין די שווארצע בוק אדער אין די ווייסע בוק, מען ציטערט, מען נעמט לויערס, און מען שטייט מיטן פול רעספעקט און מען און מען ציטערט, א קאורט קעיס, איך האב א קאורט קעיס, אפשר איך זיין א קרימינעל, ראש השנה. מ'איז משפ מ'איז דן דעם מענטש, די עתיד פונעם מענטש, די לעבן פון דעם מענטש, ווי מ'זאגט ביים דאווענען, מי יחיה אוי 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 ומי ימות, יעדער ציטערט ביי ונתנה תוקף, אבער ס'איז נישט נאר ביי ונתנה תוקף, דעמאלטס זיצט מען מיט די בוק, מיטן ספרי מתים ספרי חיים, א גאנצע ראש השנה, דער רבי זאגט ראש השנה. דארף א מענטש זיין אזוי קלוג, נאר טראכטן פאזיטיוו, נאר טראכטן גוט, ווייל וויאזוי ער טראכט יעצט, אזוי וועט מען אים דן זיין. א מענטש זאל נישט רעדן ראש השנה. אין היכל הקודש, תלמידי היכל הקודש רעדן נישט ראש השנה. ס'קומט יעצט יום טוב שבועות, איז ביי אלע חסידים מ'רעדט נישט שבועות, ביז כתר. נו, תלמידי היכל הקודש, וואס רעדט ער? טרעף טרעף א תלמיד היכל הקודש, וואס רעדט ער? ער רעדט דאך ווייטער פונעם אייבערשטן. וואס רעדט ער צו די ווייב און קינדער? פונעם אייבערשטן, א מעשה פון תפילה. אבער ראש השנה, דעמאלטס רעדט מען ווי ווייניגער. מען רעדט ווי ווייניגער פארוואס? ווייל דער רבי זאגט אז מען זאל נישט. וועט דיך באלד פרעגן, האסט געהערט וואס ער האט געטון? דער און דער האט געטון? וואס האט ער געטון? ער האט געכאפט ביי דעם א. מען דארף אים הענגען. אוי, דו האסט דיך יעצט אליינס גע'פסק'נט. דו האסט דיך יעצט אליינס גע'פסק'נט. דער רבי האט נאכגעזאגט פון זיין זיידע דער הייליגער בעל שם טוב אז פאר מען משפט א מענטש רופט מען דעם מענטש אליינס און מען פרעגט אים וואס ער פסק'נט אויף זיך. איז ווען איך זאל דיר פרעגן שלומי וואס פסק'נסטו אויף דיר? איך ווייס דו טוסט אזוי און אזוי און אזוי און אזוי. איך בין א וואוילער מענטש, איך וויל עס נישט טון, איך בין אראפגעפאלן, איך האב זיך פארלוירן. וועסט דאך זיכער פסק'ענען אויף דיר גוט. מאך מיר דיר אזא מעשה בערך ווי דיין מעשה אויף א צווייטן. האסט געהערט וואס ער און דער געטון? וואס האט ער געטון? דאך א חיה רעה! דארף אים הרג'נען! אוי האסט דיך גע'פסק'נט יעצט. אוי האסט דיך גע'פסק'נט יעצט. וואס? יא, זייער גוט, ער זאגט אזוי ווי המן, אחשוורוש פרעגט המן, וואס טראכסטו, וואס דארף מען טון פאר א מענטש וואס איז מכבד די קעניג? דארט ווען ס'איז געקומען צו גוטס האט ער געטראכט פון זיך, האט ער גע'משפט יענעם, אבער דא איז פארקערט, ער מיינט ער רעדט אויף יענעם און ער רעדט אויף זיך. איז ראש השנה איז א צייט, נו, זיצט הערסטו, זיבענע צופרי איז געווען בערך, איך בין ארויפגעלאפן אויפוועקן די בחורים מ'זאל קענען דאווענען צוזאמען, זיצט אויף די סטעפס מיט א פלעשל ביר, מיט א ציגרעטל. דו ווייסט, איך בין נישט אזוי, איך קען נישט זיין אזוי ברוגז אז איך וועל דיך טרעפן דא זיצן אויפן סטעפס, דא אין ישיבה בעט איך א טובה זאלסט נישט רייכערן, אבער איך וועל דיך טרעפן אין א בנין ביי סטעפס מיט א באטל ביר, נו, א בחור, וואס וועסטו טון? וואס זאל איך טון? ס'איז יום טוב, ס'איז ראש השנה, ביסט אין אומאן, ביסט געקומען צו פארן קיין אומאן, ביסט שולדיג א גאנץ יאר חובות אויף דיין טיקעט פון אומאן, צו שמועסן דא פון פאליס טשעיסעס? צו שמועסן דא פון א קאפ האט דיך געפולט און געגעבן א טיקעט און די אנטיסעמיטן און די מעיאר מיטן פרעזידענט, ס'איז ראש השנה יעצט. בין איך אריינגעטאנצן בויען א בנין נאר פאר די תלמידים, נאר פאר ענק, ווייל ברוך השם די אייבערשטער האט מיר געגעבן, איך קען זיין אין עני דירה ווי איך וועל זיין, מיט מיינע קינדערלעך, און ברוך השם איך ווייס וואס ראש השנה איז, און איך נוץ אויס די צייט אין אומאן, אבער סתם ברענגען מענטשן אויף אומאן און זיך דרייען אין פושקינע, און באלד וועט זיך אנשטעלן א גוי אדער א גוי'ע און זאגן פייוו דאלער, זיי קענען פייוו דאלער, פייוו דאלער, קום טון א עבירה מיט מיר, פאר דעם ביסטו געקומען קיין אומאן? אייבערשטער זאל אפהיטן, אויף דעם קומסטו אויף אומאן? האבן מיר גענומען א פלאץ ווי מען קען שוין יעצט, עטס קענטס יעצט נעמען בעטן, א פלאץ וואס איז א אפגעהיטענע פלאץ, נאר וואוילע מענטשן, נאר ערליכע מענטשן, אפגעהיטענע מענטשן, נאר געזונטע מענטשן, און מיר דאווענען צוזאמען, אז דו קענסט נאכנישט דעם נוסח, וועסטו אויפזוכן אויף קול ברסלב, וועסטו אויפזוכן דא נוסח, וועסטו קענען מיטדאווענען מיט די, ס'האט אלע טעמים, ניין ארי? לוינט זיך צו קומען פאר יעדע זאך אליינס לוינט זיך צו קומען קיין אומאן פאר דאווענען אליינס. דער רבי האט געזאגט, יא עסן, נישט עסן, יא שלאפן, נו. נו, קען מען דיר טון. כ'דארף טרעפן דעם ריכטיגן סקעיל, באשעפער. טאלאלאלאלאלאלאם. טאלאלאלאם, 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 טאראראראראראם. כן יאכל, לא יאכל, כן יישן, לא יישן, העיקר שיבוא. כן יתפלל, לא יתפלל, העיקר שלא יתבלבל, העיקר שיבוא. אתה יודע את השיחה של רבינו? דער רבי האט געזאגט, יא עסן, נישט שלאפן, יא עסן, נישט עסן, יא שלאפן, נישט שלאפן, דער עיקר קום צו מיר. יא דאווענען, נישט דאווענען, דער עיקר, דער עיקר קום צו מיר. ראש השנה ביי מיר איז העכער פון אלעס. דארף מען א פויק נאך ספירה. קיינער טאר נישט פעלן. נו? על כל פנים דער רבי האט געזאגט יא עסן, איינער פארן רבי איך קען נישט קומען אויף אומאן איך האב א ספעשל דייעט, איך האב ספעשל עסן וואס איך עס, איך אין אומאן איז נישט דא. איינער זאגט פארן רבי איך קען נישט קומען אויף אומאן ראש השנה איך האב נישט וואו צו שלאפן, איינער איך קען נישט דאווענען איך האב מיין בית מדרש, מיין מקווה, מיין האנטוך, מיין קאפי, מיין קאצקע צוקער. מיין האט קאפ, איז דא מענטשן וואס אפילו א האט קאפ אין א קאפי טוישט די טעם פון א קאפי. דא א מענטש וואס א חילוק ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מחיה שכוח אייבערשטער זאגט מען ניין ער דארף די האט קאפ מיט די קאפי און ער איז טאקע א מבין. וועסט אים עס געבן מיט צוגעמאכטע אויגן וועט ער דיר גלייך זאגן דאס איז א אנדערע קאפי דאס איז שטויב פון כ'ווייס נישט ווי האסט עס גענומען און דאס איז מילך דאס איז ציגן מילך, דאס איז ווייסע מילך, דאס איז נישט קיין פעטע מילך. איך דארף מיין מיין מקווה מיט מיין פלאץ אין מקווה, איך קען נישט גיין אנדערש. האט דער רבי געזאגט, יא עסן, נישט עסן, יא שלאפן, נישט שלאפן, יא דאווענען, נישט דאווענען, דער עיקר קום צו מיר. איז ר' נחמן טולטשינער האט געדרוקט די שיחה אין שיחות הר"ן אין חיי מוהר"ן האט ער א מענטש האט געזען, קוק, קוק וואס די ברסלב'ער זאגן, יא דאווענען, נישט דאווענען, קום אויף אומאן, טו גארנישט. שרייבט ער צו אז ס'איז נישט מיינט צו זאגן אז אפילו א מענטש דאווענט נישט אזוי שטארק בכוונה אבער באמת ווער ס'קומט קיין אומאן זעט וויאזוי מ'דאווענט, ווער ס'קומט קיין אומאן און זעט וואס הייסט א דאווענען, יא ישראל שלום, ביסטו געקומען האסטו געדאווענט פאריאר מיט אונז? האסטו געהאט א א התעוררות ביים דאווענען? האסטו געמאכט ביים דאווענען דו גייסט זיין א ערליכע איד? דאס אלעס נאר צו הקדמה פון די שיעור ווייל איך האב געזינגען דעם ניגון פון ממקומך, איך וויל אז שיעלע זאל זיין פון די קווייער די יאר. אהוי ענטפערטס מיר! אלע צוזאמען, אהא. מאך נישט קיין הארמאני, זינג. אוי, רא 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 רא, לא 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 לא. רא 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 רא, לא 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 לא. אוי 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 רא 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 רא. קומטס אריין קומטס אריין. רא לא רא רא רא. רא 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 רא. רא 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 רא. רא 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 לא רא רא רא. אוי רא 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 נא נא רא רא. אונז וועלן ווייטער פארלערנען די מעשה פונעם בערגער און די עני. לכאורה זעט אויס היינט וועלן מיר ענדיגן די מעשה. געבט א קוק אריין. איינער געדענקט די קורצן פון פריער? שימי ווי האלט מען? דער ארעמאן וואס איז געווארן קייזער, מען האט אים שוין פארטריבן, און ווי איז ער? ער איז יעצט אין מדבר, ער זיצט נעבן דעם בערגער'ס זון, ער ווייסט נאכנישט, ער ווייסט שוין אז דאס איז דער בערגער'ס זון, דער בערגער'ס זון ווייסט נאכנישט אז ער איז קייזער, און ער זיצט נעבן זיין אייגן טאכטער, זי גייט אנגעטון ווי. נישט א מאטרא, יא א מאטראס אויך, ווי א שיפס קאפיטאן אבער ווי א יונגל. זי האט זיך פארשטעלט ווי א יונגל, זי האט זיך פארשטעלט ווי א בחור, און באוואקסן מיט האר, ער ווייסט נישט דאס איז די אייגענע טאכטער, און דער בן הבערגער. מ'האלט דף רנ"ז אינמיטן. איך וועל נאכאמאל איבערגיין פון דף רנ"ו, אנהייב פון א שטיקל, דף ר, ווער ס'האט די דרוק? אינעווענדיג. דער בחור האט זיך מיישב געווען, אה, דער קייזער האט אים געפרעגט, ער האט אזוי גערעדט צו די קייזער און צו די אנדערע, צו די, צו זיין כלה, דא איז גוט צו זיין, דא איז גוט צו זיין, ווי לאנג לעבט א מענטש, דא איז גוט צו זיין. פרעגט אים דער קייזער, וואס ווייסטו וואס הייסט גוט, אז דו, אז דו רעדסט אזוי, וואס הייסט גוט? האט זיך דער בחור מיישב געווען, דא האט ער פאר קיינעם נישט מורא צו האבן, האט ער אים פארציילט די גאנצע מעשה וואס מיט דעם האט זיך געטון, דף רנ"ז, האט ער אים געפרעגט, דער קייזער האט מורא געהאט פון אים פונעם בן הבערגער ווייל ער וועט אים הרג'נען, פרעגט ער אים, אז דער קייזער זאל דיר אונטערקומען אין דיין הענט, וואלסטו זיך אין אים היינט נוקם געווען? האט ער אים געזאגט ניין. און ר' נתן שרייבט דא צו די אלע אריינגערינגלטע, ווייל ער איז געווען א גוטע מענטש דער בן הבערגער, ער איז געווען א רחמנות'דיגער. וואס איז געווען? האסט מיך אמאל געפייניגט, וואס זאל איך יעצט טון? וואס זאל איך יעצט טון? אקעי איך ווייס נישט צו א בחור, מען פרעגט א בחור, ווען דו טרעפסט ווען היינט דיין מלמד פון דעמאלטס און דעמאלטס, וואס וואלסטו אים היינט געטון? הא? ווען איך וועל טרעפן מיין משגיח פון ישיבה וועל איך אים וואס טון? וועל איך רחמנות האבן אויף אים. וואס? איך האב עס געדארפט דורכגיין ווייל איך האב עס געדארפט דורכגיין נאר מיך נאר מיך אויפצוהייבן און מיך צו ברענגען אויף א העכערע פלאץ. יעדע מאל א מענטש האט א נסיון און ער איז עומד בנסיון, ווערט אים די שכל א דרגה ארויף, ער ווערט ער ווערט מער. אזוי איז יעדע מענטש, א יונגע יונגל וואס מען צערטלט אים, מען ספוילט אים, די אלע קינדער פון עשירים, די האבן א שווערע פראבלעם אין לעבן, זיי קענען זיך נישט א עצה געבן אין לעבן, ווייל זיי ווייסן אפילו נישט וויאזוי מען, וויאזוי מען, נו, ער ווייסט אפילו נישט וויאזוי מען מאכט א בעט. האט געהאט משרתים, מ'האט אים געמאכט די בעט, ער ווייסט אפילו נישט וויאזוי ער הייבט אויף זיין וועש און לייגן אין שמוץ וועש, ער ווייסט אפילו נישט וויאזוי ער וואשט אפ א טעלער, מ'האט אים אלעס, מ'האט אים אלעס געטון, מ'האט אים, מ'האט אים גע, אין אידיש הייסט עס געפעמפערט, מ'האט אים. א מענטש גייט אריבער א שווערע יוגנט, און ער איז עומד בנסיון, און ער גייט ווייטער צוריק צום אייבערשטן, די אלע זאכן ברענגען אים אויף א גרעסערע מדריגה, ס'ברענגט אים אויף א גרעסערע פאזישן אין לעבן, אפילו בגשמיות, דער מענטש, דער מענטש ווערט מער אנטוויקלט, ער ווערט מער, ווען ער גייט יעצט האבן נאכאמאל די צרה, ער ווייסט שוין וויאזוי זיך א עצה צו געבן, יא? יעדע מאל א מענטש האט די ערשטע מאל, א בחור מאכט זיך לייסענס, און ער זעט אין שפיגל, פאליס איז דא, ס'איז זיין ערשטע מאל אין לעבן, נעקסטע מאל שוין, קוק אהער, דאס איז א חלק פון די לעבן, מען ווייסט וואס עס איז, מ'דארף נישט ווערן פארלוירן, כ'גיי נעמען דעם טיקעט, איך דארף נישט שרייען אויף אים, טענק יו, כ'וועל פרובירן, כ'וועל גיין נעמען א לויער. א מענטש די ערשטע מאל, קען נישט שלאפן ביינאכט, ער קען עס נישט נעמען. א בחור מ'האט אים געכאפט אין ישיבה, איך ווייס, ער האט עפעס געטון, מ'גייט אים ארויסווארפן, דער בחור וואס מ'האט אים שוין ארויסגעווארפן, ארויסגעווארפן, כ'וועל ארויסווארפן נאכאמאל. איך דורכגיין. מ'האט דיך ארויסגעווארפן פאר צוויי וואכן. אקעי. וואס וועט טאקע זיין יעצט? צוריק. צום סוף בין איך צוריק געקומען. מ'גייט אים נאכאמאל זאגן מ'וועט דיך ארויסווארפן נאכאמאל פאר 2 וואכן. ער לעבט, ער נעמט די לעבן אנדערש ווי דער מענטש וואס האט נאך קיינמאל נישט געהאט קיין שום פראבלעם אין לעבן. איז ווען דו טרעפסט יעצט א אלטע מענטש, איך ווייס, ער האט דיך, איך ווייס נישט וואס, א אלטע, איך רעד נישט א מענטש וואס האט דיך אראפגעווארפן עבירות, אזא מענטש טאר מען נישט אפשוינען. אזא מענטש טאר מען נישט אפשוינען. א מענטש האט דיך גענומען יונגערהייט און האט דיך פארשמירט, ביסט געווען א יונגע בחור האסט גארנישט געוואוסט פון דיין לעבן צו זאגן, ער האט דיך גענומען א זייט און גענומען און געוויזן עפעס א שמוציגע זאך, אזא מענטש רחמנא לצלן, דאס איז דאך א חוטא ומחטיא, ער איז דאך נישט א מענטש, ווייסט ער איז געווען דער משגיח און ער האט מיך געהאקט און געזאגט גיי שוין אריין, גיי שוין אריין, יעצט בין איך מער פון אים, יעצט וועל איך אים געבן, ער וועט קומען צו מיר, וואס? ער איז יעקב צבי. דאס דארף מען זיך אויסלערנען פון די בער א בערגער. ניין, די אייבערשטער פירט די וועלט. איך וואלט אים מפרנס געווען אזוי ווי איך בין דיר מפרנס. האט דער קייזער אנגעפאנגען ווייטער צו זיפצן און צו קרעכצן, ער האט געזאגט, דער קייזער מוז האבן זייער א שלעכטע לעבן. די טאכטער האט ער פארלוירן, און ער אליינס האט מען פארטריבן. ער האט פארציילט די נייעס דארט. האט זיך דער בחור ווייטער אנגערופן, אלץ וועגן זיין אכזריות, אלץ וועגן זיין גאווה, האט ער פאטשקעט זיין טאכטער, און איך בין דא אהער פארווארפן געווארן, אלץ וועגן אים. רופט זיך דער קייזער אן נאכאמאל צום בחור, אויב דער בחור, אויב דו וואלסט היינט געטראפן דעם קייזער, וואס וואלסטו געטון? וואלסט דיך נוקם געווען אין אים? ענטפערט ער אים, ניין, איך וואלט אים מפרנס געווען אזוי ווי איך בין דיר מפרנס. פארציילט דער רבי, האט זיך דער קייזער דערקענט צו אים, דף רנ"ח, ער האט אים פארציילט איך בין דער קייזער, האט אים מודיע געווען אז איך אליינס בין דער קייזער, און וואס מיט אים האט זיך געטון, איז דער בחור ארויפגעפאלן אויף אים, ער האט אים געהאלזט און געקושט, האט אים ארומגענומען געהאלזט און געקושט. דאס איז די מעלה ווען א מענטש לעבט מיט אמונה, ער איז נישט ברוגז אויף קיינעם, ער האט נישט קיין שווערע הארץ אויף קיינעם, ער ווייסט דער אייבערשטער פירט די וועלט, דו ווייסט אין זוהר הקדוש שטייט די הייליגע רבי אבא, האסט אמאל געהערט פון רבי אבא? ביסט געווען אין מירון? ביסט אריין אין די חצר אין די מערה פון רבי שמעון? יא? קעגן די בית הכסא איז דא עפעס א פארמאכטע צימערל דארט, געדענקסטו? שלומי, ווער ליגט דארט? רבי אבא? יא? שטייט דארט רבי אבא איז געווען די שרייבער, ער האט אפגעשריבן דעם גאנצן זוהר, וואס רבי שמעון האט געזאגט האט ער אלץ אפגעשריבן אלע חידושים. רבי אבא איז אמאל געגאנגען אונטערוועגנס, האט זיך געלייגט שלאפן, האט זיך אפגערוהט, און ער וועקט זיך אויף און ער איז זיך מסדר און ער טוט זיך אן מודה אני מיט נעגל וואסער, און ער זעט ווי אקעגן איבער דרימלט א מענטש. דרימלט א מענטש. פלוצלינג קומט צו גיין א שלאנג, און די שלאנג, א גרויסע גיפטיגע שלאנג פון מדבר, און די שלאנג גייט צו דעם מענטש, און דער רבי אבא האט נישט געוואוסט וואס צו טון, ער זיצט ווייט אפגערוקט פון אים און ער ציטערט, מסתם גייט די שלאנג הרג'נען יעצט דעם מענטש. פלוצלינג פאלט אראפ א צווייג פון א בוים אפגערוקט, און ס'הרג'עט די שלאנג. און רבי אבא זאגט צו זיך, ווען דער מענטש זאל וויסן וואסערע נס דער אייבערשטער האט אים אפגעהיטן יעצט, וואלט ער זיך געבענטשט גומל. ער שלאפט. מאך צו דיין מויל ווען דו עסט, עס שטערט מיך די נויז. ער ווייסט דאך אפילו נישט אז דער אייבערשטער האט אים געראטעוועט. דער איד שטעלט זיך אויף און ער הייבט אן אוועקצוגיין, אזוי ווי ער וואקט אוועק, טראסקעט אראפ די בוים וואו ער איז געשלאפן. רבי אבא זאגט, ער מוז נאכלויפן דעם איד פרעגן, עפעס מוז זיין דאס א באהאלטענע צדיק, א מענטש זאל געראטעוועט ווערן פון צוויי עקסידענטס, א מענטש זאל, דער אייבערשטער זאל אים היטן, דער אייבערשטער אליין זאל אים היטן פון צוויי טראגעדיעס, ער לויפט נאך דער איד, ער פרעגט אים, זאגט מיר שלום עליכם, וויאזוי הייסטו? איך הייס אזוי און אזוי. דו ווייסט דער אייבערשטער האט דיך אפגעהיטן פון צוויי, ער פארציילט אים די צוויי מעשות, זאג מיר וואס טוסטו? דו מוזט מיר פארציילן, עפעס גוטע מעשים טוסטו? עפעס א זכות האסטו? איך בין א פלעינער מענטש, איך בין א טשילער, איך בין א פלעינער מענטש, איך בין א ארבעטער, גארנישט. עפעס מוזטו טון אז דער אייבערשטער היט דיך פון עקסידענטס. זאגט ער אים, איך האב איין גוטע מנהג, יעדע מאל איינער טשעפעט מיך, בין איך אים מוחל. יעדע מאל עפעס איינער האט מיך מצער געווען, איך גיי נישט שלאפן פאר איך זאג, הייליגער באשעפער זיי מוחל דעם מענטש, איך בין מוחל דעם מענטש וואס האט מיך געטשעפעט. שרי ליה מרי מאן דמצער לי. האט אים רבי אבא געזאגט, דאס איז די זאך פארוואס דער אייבערשטער האט דיך אפגעהיטן. וויאזוי קען א מענטש מוחל זיין פאר יעדן איינעם? וואס הייסט? ער האט דאך מיר דאס און דאס געטון. ער האט דאך מיר דאס און דאס. ער האט דיך גארנישט געטון. ער איז א שליח פונעם אייבערשטן, הערסט? הערסט? ער האט דיך גארנישט געטון. קינדער זענען ברוגז אויף זייער טאטע, און דער איז ברוגז אויף א מאמע, און מ'האט חתונה ברוגז אויף א שווער, און ער ברוגז אויף א שוויגער, וועגן מיין טאטע, און וועגן מיין שווער, און וועגן מיין שוואגער, און וועגן מיין ברודער, מענטשן רעדן מיט כעס, מיט שוים, וועגן די אייבערשטער. די אייבערשטער פירט די וועלט, און די אייבערשטער האט געמאכט אז דאס זאל געשען. שוין, גיי צוריק צום אייבערשטן. אז דאס זאל קענען פאסירן אז דער בערגער זון, וואס ער ווייסט ביי זיך, מען האט אים גענומען א אומשולדיגע בחור, אריינגעפאקט אין א זאק, מען האט אים שיער אריינגעווארפן אין וואסער, און ער מוטשעט זיך אין לעבן נאר וועגן דיין גאווה, איך האב א שידוך! איך קען ארויפפאלן אויפן טאטן און אים האלזן און קושן און אים זאגן איך האב דיך, איך גיי דיך מפרנס זיין. און זי, די כלה זיצט דארט, כאפסט? זי, די יפת תואר, זי איז אויך דארט געווען, זי איז געווען פארשטעלט ווי א יונגל. זי הערט עס ווי ביידע שמועסן, זאגט גארנישט. דף רנ"ח. יעצט האמיר דריי דפים צו ענדיגן די מעשה. דו ווילסט ענדיגן די מעשה? מען לערנט עס שוין דא פון פאר אדר. דריי פעידזשעס. דער בחור, זיין סדר איז געווען, ער פלעגט יעדן טאג גיין, ער האט זיך געמאכט א סימן יעדן טאג אין דריי ביימער. עטס געדענקטס די מעשה פונעם בחור? אז ער האט אריינגעלייגט די כתב, די מעפ וואס ער האט געהאט פון זיין כלה, די זיבן וואסערן, אין א בוים. ס'איז געווען א שטורעם ווינט, אלע ביימער האבן זיך צובראכן, ער האט נישט געקענט טרעפן דעם בוים, האט ער זיך מייאש געווען, דעמאלטס איז ער אוועקגעגאנגען, דעמאלטס האט ער פארציילט פאר דריי קעניגן, און נאכדעם איז ער צוריק געקומען. פארציילט דער רבי, דער בחור פלעגט יעדן טאג גיין און זוכן אין דריי ביימער און מאכן א סימן אז די דריי ביימער האט ער שוין געזוכט. ער האט געטראכט אפשר וויל ער עס, כדי מארגן זאל ער שוין נישט דארפן זוכן אין די דריי ביימער, אזוי פלעגט ער יעדן טאג טון. אפשר, טאמער, פארט, וועט ער קענען טרעפן דעם כתב וואס זי האט אים געגעבן. און ווען ער פלעגט צוריקקומען פון דארט, פלעגט ער צוריקקומען מיט פארוויינטע אויגן. ווייל ער פלעגט וויינען, ער האט געזוכט די כתב, ער האט עס נישט געקענט טרעפן. כ'האב אמאל געהאט די זכי' צו זיין אין יבניאל שבת ביי מוהרא"ש, געדענק איך מוהרא"ש האט גערעדט דעמאלטס פון דעם חלק מעשה ביים שבת ביינאכט ביים טיש, און מוהרא"ש האט גערעדט פון דעם פון וואס די דריי ביימער, די דריי ביימער איז שחרית מנחה מעריב, אז א מענטש זעט אז אים פארלוירן געווארן די כתב, ער האט נישט די וועג צוריק קומען צום אייבערשטן, זאל ער יעדן טאג דאווענען שחרית מנחה מעריב און זיך פארוויינען די אויגן, הייליגער באשעפער איך וויל זיין א ערליכע איד, הייליגער באשעפער איך וויל זוכה זיין צו לעבן מיט דיר, הייליגער באשעפער וואס זאל איך טון אז איך פאל אראפ נאכאמאל און נאכאמאל, הייליגער באשעפער, דאס איז די מתנה וואס דער רבי האט אונז געגעבן, רעד צום אייבערשטן אין אידיש. בחורים פרעגן מיר, ראש ישיבה מען מעג אויסרעדן אינמיטן דאווענען צום אייבערשטן? ס'איז דא הלכות ביים דאווענען א פלעצער ווי מ'טאר נישט אויסרעדן, פון ברוך שאמר, די בחורים ווייסן עס נישט, פון ברוך שאמר טאר מען נישט רעדן, ס'איז אזוי ווי דו רעדסט אינמיטן א ברכה, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שהכל, א גוטן א גוטן, נהיה בדברו, דאס פארשטייסטו אז דו קענסט נישט אינמיטן א ברכה רעדן, פון ברוך שאמר ביז נאך שמונה עשרה טאר מען נישט רעדן, ס'איז דא אפילו אין בעק פון יעדע סידור א טשארט. אויב דו האלט, דו הערסט א קדושה, דו הערסט ברכו, צי דו מעגסט יעצט ענטפערן, דו הערסט אמן, צו דו הערסט ברוך הוא וברוך שמו, צו דו מעגסט ענטפערן, פון ברוך, אבער צום אייבערשטן איז נישט דא קיין שום פלאץ וואו מען קען נישט רעדן. שטייט אין שלחן ערוך ביי שמונה עשרה קען מען רעדן צום אייבערשטן, יעדע ברכה קען מען רעדן צום אייבערשטן פון יענעם ענין, למשל, אתה חונן לאדם דעת, בעט איך שכל, אוי אתה חונן לאדם דעת, קענסט די ברסלב'ע נוסח? כסיל, ס'איז נישטא קיין ברסלב'ע נוסח, וואסערע נוסח א ברסלב'ע חסיד דאווענט איז דאס די ברסלב'ע נוסח. ס'איז דא ביי ברסלב'ע מענטשן, זיי מיינען אז די גאנצע עשרת הדיברות פון ברסלב באשטייט אויף די נוסח. אתה חונן לאדם דעת, דו געבסט שכל פאר א מענטש, ומלמד לאנוש בינה, דו לערנסט אויס פאר א מענטש זאל וויסן וויאזוי זיך צו פירן, בעט איך דיר חנני מאתך חכמה בינה ודעת, געב מיר אביסל שכל, ברוך אתה ה' חונן הדעת, שכוח אייבישטער, געלויבט ביסטו אז דו געבסט שכל, השיבנו אבינו לתורתך, הייליגער באשעפער איך וויל אביסל לערנען, וקרבנו מלכינו לעבודתך, איך וויל אביסל דאווענען, אז איך וועל לערנען און דאווענען וועל איך שוין והחזירנו בתשובה שלימה לפניך וועל איך זוכה זיין תשובה צו טון, ברוך אתה ה' הרוצה בתשובה, דו ווארטסט אז מענטשן זאלן תשובה טון, סלח לנו אבינו כי חטאנו, זיי מיר מוחל אייבערשטער איך האב געזינדיגט, מחל לנו מלכינו כי פשענו, זיי מיר מוחל איך האב געזינדיגט. וואס איז די חילוק פון חטאנו, עויתי, פשעתי, איך האב געזינדיגט? איינס מיינט בשוגג, איינס מיינט במזיד, איינס מיינט ברצון, איינס איז באונס, אבער סך הכל זיי מיר מוחל איך האב געזינדיגט, כי קל טוב וסלח חטא ווייל דו ביסט א באשעפער וואס דו פארצייסט, דו פארגעבסט, ברוך אתה ה', חנון המרבה לסלוח. איינער קומט מיך פרעגן, מעג איך אויסרעדן ביי די ברכה פון. סלח לנו בעטן אויף פרנסה, אין שולחן ערוך שטייט מען זאל בעטן ביי יעדע ברכה פון וואס די ברכה רעדט זיך, קענסט צולייגן דיינע בקשות, אבער צום אייבערשטן קען מען אלץ רעדן, דאס זאל דיך נישט אפהאלטן פון רעדן צום אייבערשטן, דו הערסט? אז דו קענסט בכלל נישט קיין פירוש המילות, און אתה חונן לאדם דעת, דו ווייסט נישט וואס דאס מיינט, וועסטו בעטן יעצט הייליגער באשעפער, וואס דארפסטו? עפעס א בקשה. כ'דארף א שידוך, ומלמד לאנוש בינה, הייליגער באשעפער געב מיר א שידוך. וחנני מאתך חכמה בינה ודעת, הייליגער באשעפער איך וויל חתונה האבן. ווייטער נו, ראה נא ועניני, וואס דארפסטו? וואס דארפסטו? זאג מיר עפעס א נישט קיין פרייוועט זאך. א בייק, ראה נא ועניני, הייליגער באשעפער איך דארף א בייק. נו! שייגעץ, נו! טפו! מיטן שמונה עשרה א בייק! נו! ששש. איך האב עס נישט געבעטן פון דיר, איך בעט עס פון די אייבערשטער, ראה נא ועניני, הייליגער באשעפער, איך דארף א בייק. וריבה ריבני, א ספיד בייק. זאלסטו רעדן צום אייבערשטן, יא! זאלסטו רעדן צום נאכאמאל, אז דו קענסט טייטש, קענסט דאך בעטן דעם אייבערשטן די טייטש פון ראה נא ועניני, אוי ווען דו וועסט וויסן די טייטש פון ראה נא ועניני, וועסטו זען דא איז דא צו בעטן, אוי ראה נא ועניני, קוק צו איך האב צרות, אויב א מענטש האט צרות, קען זיין דו האסט נישט קיין, דו האסט נישט קיין פראבלעמען אין לעבן, וועסטו בעטן אויף א בייק, וואס נאך דארפסטו? וואס דארפסטו? דו בעטסט זאלסט נישט בייסן די נעגל, ראה נא ועניני, הייליגער באשעפער העלף איך האב מיך צוגעוואוינט, נישט קיין גוטע, ס'איז אזא עקלדיגע זאך, סיי פאר מיך סיי פאר מענטשן, ס'פארעקלט מענטשן, העלף איך זאל נישט בייסן די נעגל, ראה נא ועניני, וריבה ריבני, רעד צום אייבערשטן, ביים אייבערשטן קען מען אלץ רעדן, הערסט כסיל, אבער על פי הלכה, צום אייבערשטן קען מען אלץ רעדן. אלץ רעדן, ס'איז נישט שייך צו זאגן דא קען מען יא רעדן, דא קען מען נישט רעדן, ביים אייבערשטן קען מען אלץ רעדן. איינער פרעגט מיך אין בית הכסא קען מען רעדן צום אייבערשטן? אין שאוער קען מען רעדן צום אייבערשטן? פון קיבע קעיק. דאס איז נישט די פלאץ ווי דו זאלסט קומען דא לכתחילה רעדן צום אייבערשטן, אבער אז דו האסט נישט קיין ווארעם וואסער און דו שטייסט און דו דרייסט אהער און אהין, אזוי ווי דו וואלסט ווען גערעדט צו א פלאמער אין בית הכסא, ווען א מענטש קומט אריין זאגט קוק אהער, עס גייט נישט, סאו אייבערשטער געב מיך הייס וואסער, איך ווייס נישט דו זאלסט יעצט קומען מאכן פאר דיין חדר התבודדות, פאר דיין חדר מיוחד, אבער איך האב נישט קיין טישוס און די טוילעט איז פארשטאפט געווארן דא אינמיטן און איך שעם מיך ארויסצוגיין, און באלד קומט זיך מיר איך בין דא אינמיטן דארמעטארי, הייליגער באשעפער, איך שטאפ עס אויף, איך בין פארשעמט דא, איך קען נישט דא, הייליגער באשעפער איך דארף טישוס, קיינער איז נישט דא, איך ווייס נישט וויאזוי אומצוגיין. איך ווייס נישט איז דא די פלאץ צו בעטן יעצט אויף א שידוך, אבער אמאל האב איך געהאט א מעשה מיט א אינגערמאן אויך, דער זאגט מיר ער האט געארבעט ביי איינעם און דער מענעדזשער האט אים אזוי דערקוטשעט, דער מענעדזשער האט אים ממש פארשעמט, ער האט נישט געהאט וואו צו וויינען, זאגט ער מיר איך פלעג אריינגיין אין בית כסא, איך האב דארט געוויינט צום אייבערשטן, זאג איך אים זייער גוט האסטו געטון, ווען דו האסט ווען א צווייטע צימער וואו צו גיין, איז בעסער צו גיין אין א צווייטע צימער ווייל אין די בית כסא איז נישט די ערשטע פלאץ וואו צו גיין, אבער אז דו ביסט געטשאוקט. איך ווייס אז מענטשן וועלן האבן טענות אויף די חלק דרשה וואס איך געב, אבער איך זאג דיר וואס וואס דו האסט צו טון, אז דו ביסט געטשאוקט, אז דו ביסט געטשאוקט, וועל איך, דארף איך דא שרייען צו מיין טאטע, אז איינער טשעפעט מיך און איך האב נישט וואו צו רעדן צו מיין טאטע נאר דא, וועל איך מוזן אים דא זאגן, איך רעד פשוט צו מיין טאטע, איך דארף פשוט זאגן איינער טשעפעט מיך, איך קען נישט, איך קען נישט צוריק גיין צו מיין דעסק, מען מאכט פאן פון מיך, אפאר ארבעטערס האבן זיך גענומען אויף מיר, און זיי פלעין פארשעמען מיך. ער זאגט מיר מ'פלעגט מיך אריינגיין באהאלטן אין בית כסא, דא האב איך געוויינט צום אייבערשטן. א צווייטער זאגט, וואס? בכלל די גאנצע זאך פון רעדן צום אייבערשטן דארף מען וויסן צו מ'איז געהאלטן פון דעם. מין זאך, מ'רעדט אזוי, מ'גייט צו בית מדרש מיט א תהלים, פיין פיין, ווען איך קען דאס טון וואס איר טוט, איז זייער גוט, אבער איך בין אזוי, איך בין א ארבעטער און איך בין אינמיטן טאג און איך האב נישט וואו זיך צו באהאלטן, דא קען איך רעדן צום אייבערשטן. וואס טוסטו ווען דו האסט נישט קיין פעיפער אין טוילעט? וואס טוסטו? ס'איז דא הלכה אין שולחן ערוך אין בית כסא טאר מען נישט רעדן. ס'איז דא היינט מענטשן מאכן די גאנצע אפיס אין בית כסא. ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין איידעלע זאך. כ'זאג ענק נאכאמאל, איך האב דא א אינגערמאן וואס ער אינסטאלט לאו וואלטעדזש טעלעפאן ליינס מיט די זאל זיין מיוזיק פאר די גאנצע זאגט ער מיר מ'לייגט אריין א געהעריגע, היינט דארף מען עס שוין נישט ווייל היינט האט מען שוין סעלפאונס אבער נאך אפאר יאר צוריק א געהעריגע טעלעפאן דזשעק אין טוילעט מיט אין בית כסא שטייט אין שולחן ערוך רעדט מען נישט אבער אז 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 די בויך איז דיר פארמאכט און די קענסט נישט ארויסגיין וואס וואלסטו ארויסגעקלאפט טאטי איך דארף העלפ מאמי איך ווייס נישט איך קען נישט ארויסגיין איך בין סטאק איך קען נישט ארויסגיין זאג איך רבונו של עולם העלף מיך רבונו של עולם העלף מיך רבונו של עולם העלף מיך. און דער רבי האט געגעבן א עצה, אז מ'רעדט שוין פון בית כסא, דער רבי האט געגעבן א עצה פון בית כסא, דער רבי האט געזאגט אז א מענטש דארף ארויסגיין, ער קען נישט ארויסגיין, איז נאר ווייל ער פייניגט זיך, ער דארף ארויסגיין. ס'דא מענטשן וואס זיי ווערן קאנסטיפעיטעד, עצירות, דאס קומט אויך, דער רבי זאגט אלעס קומט פון די מח, אז דער מענטש גייט אריין אין א מורא'דיגע פחד, אוי, אפשר האב איך יענע מעשה אויף די מאגן, אפשר בין איך נישט געזונט, איך בין שוין נישט ארויסגעגאנגען 2 טעג, און די ווי מער ער ווערט אנגעצויגן ווערן אים פארמאכט די גאנצע גוף ווערט אים פארמאכט, דאס איז די מציאות, א מענטש א פחד, א פלוצלינגע פחד עפנט אויף אלע לעכער, א מענטש קען איינמאכן פון א פלוצלינגע פחד, אבער פון א לאנגע פחד, פון א אנגעצויגנקייט, ס'דא צוויי סארטן פחדים זאגט די גמרא, ס'דא פחד פתאומית, ער געט א שפרינג ער זעט עפעס א בעל חי, ער קען שוין, ס'איז שוין געקומען, פינישט. ער האט איינגעמאכט, וואס זאל ער טון? נאכדעם איז דא אזא מיט די מח, איך בין יא געזונט, איך בין נישט געזונט, איך קען יא ארויסגיין, איך קען נישט ארויסגיין, ער גייט קוקן יעדע פאר מינוט צו קען ארויסגיין, ווי מער דאס פייניגן, אלץ מער זאלסטו וויסן ווערט פארמאכט די מאגן, ווערט פארמאכט די לעכער פון די מענטש. ס'איז דא צוויי פראבלעמען, סיי דאס טוט האבן פעניק אטאקעס און סיי דאס האבן עצירות. דער רבי זאגט א מענטש דארף גארנישט וועלן, ס'איז א עקסטערע זאך אז מ'שמועסט שוין פון דעם. זעלבע זאך ביי שלאפן, מענטש איז זיך מכריח, איך מוז שלאפן, באלד גיי איך דארפן זיין אויף, איך מוז שלאפן. ס'איז א שאד צו ליגן אין בעט ווייל דו גייסט נישט קענען איינשלאפן. לייג דיך אריין אין בעט, עסטו שלאפן איז גוט און אז נישט איז אויך גוט, דעמאלטס קענסטו איינשלאפן. די רגע וואס דו ווילסט שלאפן, דא עלטערן קומען מיך פרעגן וואס זאל מען טון מיט זייערע קינדער, ס'דא קינדער וואס קענען נישט איינשלאפן ביינאכט, און מען מוטשעט זיי, דו קענסט נישט שלאפן, דארפסט שלאפן, איך לאז אים אויף, אז ער קען נישט איינשלאפן, ס'איז א געזונט זאך פון די מח, לייג אים אריין מיט א מעשה ביכל. לייג אים אריין מיט א טעיפ, לייג אים אריין מיט עפעס א פארציי, שמועס מיט אים, וועסט נישט זען ווי ער וועט איינשלאפן. גיי אים זאגן תהלים, דו קענסט נישט איינשלאפן? נעם א תהלים, וועסט זען נאכן ערשטן קאפיטל וועסטו איינשלאפן. די אלע מענטשן וואס ווילן עפעס טון, דער רבי האט עס פארציילט, דער רבי האט געליטן אויף א מחלה אין די לונגען, ער האט געדארפט אויסהוסטן זיין שליים, דער רבי האט פרובירט ס'איז נישט געגאנגען, ווייסט מען פילט אז מען האסט עפעס אין די לונגען און דו קענסט נישט אויסשפייען, שוין דער רבי האט אויפגעהערט, דער רבי האט אנגעפאנגען שמועסן און פלוצלינג איז עס ארויפגעקומען פון זיך אליין, דער רבי האט געזאגט זעסט? דאס איז די לעבן, מען קען נישט מכריח זיין, מען קען וויפיל מען איז זיי מסיח דעת פון דעם. על כל פנים וואס וויל איך ארויסברענגען, מען קען רעדן צום אייבערשטן איבעראל, אין יעדן מצב, אין יעדע צייט ווי א מענטש איז קען ער רעדן צום אייבערשטן. און דער, האב איך געהערט פון מוהרא"ש אין יבניאל, דער בחור איז זיך געגאנגען, יעדן טאג איז ער געגאנגען אין וואלד מאכן א סימן אויף דריי ביימער, שחרית מנחה מעריב, און זוכן די כתב, הייליגער באשעפער, אוי טאטע הייליגער באשעפער, טאטע. וועקט זיך אויף, וועקט זיך אויף. איך וויל זיין אן ערליכע איד, איך וויל זיין אן ערליכע איד, אוי טאטע, איך וויל זיין אן ערליכע איד, אוי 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 טאטע. באשעפער, איך הער דיך נישט. טאטע! הייליגער באשעפער! איך וויל זיין אן ערליכע איד! איך וויל זיין אן ערליכע איד! אוי טאטע! איך וויל זיין אן ערליכע איד! אוי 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 איך וויל זיין. אוי איך וויל זיין אן ערליכע איד, טאטע איך וויל זיין אן ערליכע איד, אוי אוי אוי. טאטע איך וויל זיין אן. שוין, אבער זיי האבן געפרעגט, וואס זוכסטו צווישן די ביימער און דו קומסט צוריק מיט פארוויינטע אויגן? האט ער זיי דערציילט די גאנצע מעשה, אז די בת קיסר, זיין כלה די יפת תואר, ווען ער איז געווען אין תפיסה, האט זי אים געשיקט א כתב, און האט עס באהאלטן דא אין א בוים צווישן די ביימער, עס איז געקומען א שטורעם ווינט, אלעס צובראכן, און היינט זוכט ער, טאמער וועט ער קענען געפינען, וואס זאל איך טון, איך וויל צוריקקומען צום אייבערשטן. האבן זיי צו אים געזאגט, מארגן אז דו וועסט גיין, עלן מיר מיטגיין מיט דיר, אפשר וועלן מיר געפינען די כתב. אזוי איז געווען, זענען זיי מיט אים אויך געגאנגען, און די בת קיסר האט געטראפן די כתב. זי האט עס געעפנט, זי האט געזען, דאס איז איר אייגענע כתב, וואס זי האט געשריבן. האט זי געזען אז ער איז טאקע דער בן הבערגער, האט זי געטראכט, אויב זי וועט אים תיכף אויסזאגן אז זי איז דאס אליינס, אז זי וועט זיך אויסטון אירע קליידער און זי וועט זיך אומקערן צו איר שיינקייט, זי וועט זיך אויסטון די יונגערלישע בגדים, און זי וועט ווערן אזוי שיין ווי פריער, וועט ער דאך, וועט ער פאלן חלשות, ער וועט אויסגיין. און זי וויל חתונה האבן מיט אים, אזוי ווי די הלכה איז. דא אין די מדבר קען מען נישט חתונה האבן אזוי ווי עס דארף צו זיין, מען דארף אהיים גיין און חתונה האבן אזוי ווי די הלכה איז. איז זי געגאנגען, זי האט אים געגעבן די כתב. זי האט צו אים געזאגט, כ'האב געטראפן די כתב. איז תיכף געפאלן חלשות, האבן זיי אים דערמונטערט, ס'איז געווארן א גרויסע שמחה. דערנאך זאגט דער בחור, וואס זאל איך האבן פון דעם כתב? וואו קען איך איר טרעפן? ער האט דאך געהערט די גאנצע מעשה פונעם קייזער אז אז ס'איז געקומען א רוצח, מ'האט איר געקידנעפט, מסתם איז זי ערגעץ ביי עפעס א קעניג, זי האט געמיינט מ'האט איר פארקויפט, איך דארף עס נישט, איך בלייב דא לעבן מיינע יארן, און ער איז געגאנגען ער האט איר געגעבן די כתב, ער האט נאכנישט געוואוסט אז אז זי איז אז זי איז א זי. דו כאפסט סרולי? ער זי איז געווען אנגעטון ווי א יונגל, און ער האט צו איר געזאגט, דו, נעם דיר די כתב, דו גיי זוך איר אויף, איך איך בלייב דא. האט זי זיך געלאזט גיין, און זי האט געבעטן, קום מיט מיר מיט. ווייל זי האט אים געזאגט, איך וועל איר זיכער טרעפן, זי האט געשפילט מיט אים, איך וועל איר זיכער טרעפן, עט איך דיר אויך גוט זיין, ווייל איך וועל דיר אויך געבן א חלק פון מיין גוטס. זי האט נאכנישט געוואלט אויסזאגן אז זי איז עס, ווייל זי האט מורא געהאט, זי האט געוואלט חתונה האבן אזוי ווי די הלכה איז, נישט אין מדבר. דער בחור האט געזען אז דאס איז עפעס א גרויסער חכם, און ער האט געמיינט אז ס'איז א יונגל, און ער העט איר, און ער העט זיכער טרעפן די בת קיסר, האט ער מסכים געווען מיטצוגיין, ווייל אלץ ער האט געמיינט אז זי איז א יונגל. דער קייזער איז געבליבן אליין, ווייל ער האט מורא געהאט זיך אומצוקערן, ער העט אנקומען אין די מדינה, האט זי אים געבעטן, קום מיט, ווייל אז איך וועל טרעפן די יפת תואר דארפסטו שוין נישט מורא האבן. איך האב דיך הייסן אויך מען זאל דיך צוריק קערן. מען גייט ענדיגן די מעשה, זענען זיי געגאנגען אלע דריי צוזאמען, זיי האבן זיך געדינגען א שיף, און זענען אנגעקומען צו די מדינה ווי די קייזערטע זיצט, זענען געקומען צו די שטאט ווי זיי זיצט דארט, ווי זי זיצט דארט. האבן געאנקערט די שיף, די בת קיסר האט געטראכט, מען קען נישט פלוצלינג מבשר זיין זייער גוטע נייעס, מען קען פון דעם חלש'ן. איז האט אפגעמאכט אז זי וועט גיין זאגן פאר איר מאמע איך בין דא, זי קען אויסגיין, איז זי געגאנגען זי האט געשיקט צו די מאמע א שליחות, ס'איז דא א מענטש וואס ווייסט ווי דיין טאכטער איז, שטאטעלעך. דערנאך איז זי אליינס געגאנגען צו די קייזערטע און האט איר דערציילט אז זי איז עס, נישט פלוצלינג איך בין דא, אז איך בין די טאכטער, האט איר דערציילט די גאנצע מעשה און צום סוף האט זי געזאגט, ניין, איך האב נישט גוט געזאגט, נאכאמאל. זי דערציילט פאר די מאמע אז די בת, אז דיין טאכטער איז דא. און צום סוף האט זי געזאגט, און זי איז אויך דא. צוביסלעך, און דערנאך האט זי געזאגט, איך בין עס אליין. און זי האט מודיע געווען אז די חתן איז אויך דא, אבער זי האט געזאגט צו די מאמע, איך וויל נישט גיין ווייטער מיט די שידוך, נאר אז מען נעמט צוריק טאטי, אז מען נעמט צוריק דעם קייזער. דאס הייסט, הערסט? אסאך מאל קינדער גייען אריבער שוועריגקייטן אין לעבן, עלטערן אביוזן, עלטערן פארשעמען, אז מען איז זוכה מען ווערט מקורב צום צדיק, ער געבט אזא שכל אז די אייבערשטער איז דא, ס'איז דא גענוג פלאץ פאר דיין טאטע אויכעט היינט, ס'איז דא גענוג פלאץ פאר דיין מאמע אויכעט, זיי זיי דן לכף זכות, נישט יעצט איך האב חתונה, איך האק אפ פון דעם צודרייטן, איך האק אפ פון דעם רשע, דא איך הער עס פון בחורים זייער אסאך מאל, מיין טאטע איז א אכזר א רוצח ער רצח'עט, דא מענטשן וואס רצח'ן אינדערהיים האבן לויזע הענט, אונז האבן געטון מיט די הענט זייער אסאך עבירות מוז זיין, ווייל א איד קען נישט שלאגן, א איד קען געבן א פעטשקעלע, וואס קען א איד געבן? א איד זאל קענען רצח'נען? אוי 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 דאס מוז זיין אז מען האט געטון אסאך עבירות, מען האט אסאך געזינדיגט אין פגם הברית, צו קענען שלאגן און רצח'נען, אדער פארשעמען? שומו שמים אז א אינגערמאן זאל וויי טוהן זיין ווייב איר מאכן וויינען, און ווער רעדט נאך דערנידערן און פארשעמען, מוז זיין גאר א געמיינער מענטש, איז דא קינדער וואס זאגן קוק הער איך גיי איך האב שוין געטראפן מיין חתן לאז מיך אפ, ניין, זי זאגט ניין מען גייט נישט ווייטער מיט די שידוך נאר אז דו ברענגסט צוריק די קייזער אליינס, שוין הער די מעשה, ווי ביסטו דא נו? ווי האלט מען נו? דף? דף רס"ג, מ'האלט דא ביים סוף. און די מאמע האט עס נישט געוואלט, ווייל זי איז געווען זייער ברוגז, ווייל וועגן אים איז אלעס געווען, אבער זי האט עס געמוזט טון צוליב איר טאכטער. האט מען געוואלט אומקערן די קייזער, מען האט געזוכט די קייזער און ער איז נישט דא, האט די טאכטער געזאגט, די קייזער איז אויך דא. איז געווען די חתונה און די שמחה איז געווען אינגאנצן, און די מלוכה און די קייזערעס האבן זיי אפגענומען, דער בן הבערגער ער איז געווארן קייזער און זי איז געווארן די קייזערטע, און דער בערגער זון מיט דער פת טוב האבן חתונה געהאט, און זיי האבן געוועלטיגט אויף דער וועלט, זיי האבן געקעניגט איבער די גאנצע וועלט אמן ואמן. אזוי האט דער הייליגער רבי געענדיגט די מעשה, ווען דער רבי האט געענדיגט די מעשה האט דער רבי אויסגעפירט נאך צוויי זאכן, קוק דא. דערנאך האט דער אלטער קייזער, מען האט אים נישט געגעבן קיין גדולה, ווייל יעדער האט געוואוסט וועגן אים איז געווען די גאנצע אלע יסורים, און דער בערגער האט געהאט גרויס גדולה, ער איז די קייזער'ס טאטע, וואס ער איז די עיקר, און דער מאטראס, נו, געדענקסט די מעשה? דער מאטראס. דאס וואס דער רוצח האט אנגעטון מיטן דער סעילער, דער וואס האט געארבעט אויפן שיף וואס דער ווען דער רוצח האט אריינגעכאפט די בת קייזער האט ער ארויסגעשיקט א מאטראס מיט א צודעק אויפן פנים, און דער מאטראס האט מען גוט אנגעפאטשט און מען האט אים ארויסגעשטופט. ווען דער רבי האט געענדיגט די מעשה האט דער רבי געזאגט משיח וועט זאגן פאר יעדע איד וואס מיט אים האט זיך געטון יעדן טאג. די אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מיר זוכה זיין צו קענען ארויסנעמען פון די מעשה גוטע, וואס נעמט עטס ארויס פון די מעשה? ווער קען ארויסנעמען עפעס א גוטן לימוד פון די מעשה פון דעם בערגער און עני? וואס? איך נעם ארויס פון די מעשה הכרת הטוב, הכרת הטוב, הכרת הטוב, מען דארף געדענקען, געדענקען, ווער האט מיר געהאלפן, ווער האט מיר געברענגט מיין ווייב? ווער האט מיר געברענגט שלום בית? ווער האט מיר געברענגט קינדער? א מענטש איז זוכה ער ווערט מקורב צום רבי'ן, פארדעם האט ער זיך נישט געקענט א עצה געבן אין לעבן. פארדעם האט ער זיך נישט געקענט א עצה געבן אין לעבן, זה בכה וזה בכה, ער האט זיך נישט געקענט א עצה געבן מיט זיין טאטע מאמע. דו ווייסט וויפיל יונגעלייטלעך און ווייבלעך ווייסן נישט אז מען קען לעבן א גוטע לעבן מיטן מכבד זיין טאטע מאמע? דו מיינסט דו מוזט. זיך קריגן מיט דיין טאטע און מאמע צו האבן א גוט לעבן? סרולי חתן גייט מארגן חתונה האבן, יצחק הערש, ס'קומט א חתונה די וואך אין ישיבה, וואס זאגסטו די קלוגע חתן? געב אים א קלאפ אין רוקן, קומט א קלוגע חתן, א קלוגע חתן. נשיא, סעי א ווארד פאר די חתן. נשיא, וואס זאגסטו אויף די חתן? מען קען היינט טרעפן אזעלכע חתנים? איך פרעג דיך, מען קען היינט טרעפן? גיי אריין אין א ישיבה פרעג איינעם ווילסט א חתן ווערן? יא אבער ווי גייט זיין מיין תנאים? און ביסט מסכים שוין חתונה צו האבן שוין א שידוך געטון? ניין? דארף האבן א שטריימל, דארף האבן א טייערע שטריימל, בקיצור די גאנצע שמחת חתן וכלה דרייט זיך ארום אויף די מתנות, די גאנצע שמחת חתן וכלה דרייט זיך ארום אויף צייטווייליגע הנאות, פיר שעה א חתונה, ס'גייט זיין פרעג נישט, דו מוזט קומען, דו מוזט קומען, אויב דו קומסט נישט, צוקריג מיך מיט דיר, דו מוזט קומען, דו מוזט קומען, אויב דו קומסט נישט, איך געדענק, וואס זאל איך טון, איך האב נישט געהאט קיין ראש ישיבה אלס, איך האב נישט געהאט קיין ראש ישיבה אלס בחור, מיין ראש ישיבה, ווייסט מיין ראש ישיבה גערעדט אלס בחור? ווייסט מיין ראש ישיבה גערעדט אלס בחור? ווייסט וואס? נו? וואס מיין ראש ישיבה גערעדט אלס בחור? דו ווייסט וואס וואס מ'האט גערעדט צו מיר אלס בחור? דו ווייסט וואס איך רעד נחמן נתן? פארשטייסט נישט גארנישט? דו פארשטייסט וואס איך זאג? איך האב נישט געהאט קיין ראש ישיבה וואס דו האסט. ווייסט וואס? אתה יודע מה מה הראש ישיבה שלי וואס מיין ראש ישיבה האט גערעדט? וואס? מארגן למחר אחר שחרית יהיה שיעור בלשון קודש. וועסט מיך דערמאנען צו רעדן פון דעם. למחר אחר שחרית יהיה שיעור בלשון קודש. וועסט מיר דערמאנען. ווייסט מיין ראש ישיבה גערעדט? שלומי. וואס? הא? פון תאוות אכילה. דאס האט מען גערעדט צו מיר, פון תאוות אכילה. יא, זייער גוט געזאגט. פאר שבועות, מען גערעדט, מען האט מוחה געווען אויף די טשיז קעיק, מוחה געווען אויף די טשיז דעלקעלעך. איי וואס גייט דיך אן, א בחור קומט אהיים פון ישיבה נאך א גאנצע זמן, און ער וועט פארברענגען מיט זיין משפחה, מען וועט זיך פרייען אז מען איז אידן, מען וועט זיך פרייען, מען וועט זיצן, מען וועט עסן פיינע דעלקעלעך, פיינע קרעפלעך, פיינע טשיז קעיק, כ'ווייס נישט וויאזוי ס'הייסט אין לשון קודש, וויאזוי מען רופט עס ביי ענק. וויאזוי רופט מען קרעפלעך? הא? נישט טשיז קעיק. דעלקעלעך. הא? נו, פארקערט, ס'קומט שבועות, זיצן, זיץ אינדערהיים, וואס גלייכסטו פאר שבועות? טולי, וואס גלייכסטו? קאפוטשינא? זע אנצוגרייטן פיינע קאפוטשינא. וואס גלייכסטו שמעי? זאג, פראווע נישט יעצט דא קיין בטלנות. טשיז קעיק? מיט קראמס פון אויבן אדער אן? און פון אונטן? יא, קראמס? דו דארפסט די קראמס? וואסערע ברכה דארפסטו מאכן? די עיקר די מזונות? די עיקר די קוקי פון אונטן? אדער די טשיז? וואס דארפסטו? רעבעצן טשיז קעיק אדער נישט רעבעצן טשיז קעיק? וואסערע רעסעפי דארפסטו? וואס גלייכסטו? יא? הא? נאר טשיז? אלע טשיז קעיק? נוסי? זאג עפעס נו? וואו ווייסט טוט זיך אפ ביי אידישע קינדער שבועות, מען גרייט צו פאר יום טוב אלע שיינע גוטע עסן, אזוי ווי די גמרא זאגט ר' יוסף האט געזאגט פאר זיין ווייב, איך דארף אזא סטעיק שבועות, איך דארף נישט פלעין עפעס א שטיקל פלייש, ווייל ווען נישט די טאג וואלט איך נישט געווען ר' יוסף, וואלט איך געווען א דזשאו, א דזשימי, א דזשאני, א דזשעק, וואס וואלט איך געווען? וויאזוי הייסט יוסף אין ענגליש? יא אבער אויף א ענגלישע נאמען לאמיר זאגן, נו, דזשאו, עפעס א, עפעס מיט א דזשעי, יא? ווען נישט, ווען נישט שבועות, ווען נישט קבלת התורה, וואס בין איך? וואס בין איך? כ'ווייס נישט וואסערע סארט פאלק אונז וואלט מען ווען געווען אן קבלת התורה. צו וואלט מען געווען ווי די יאפאנעזער, ווי די כינעזער וואס זיי עסן פרעש, אפשר וואלט מען געגעסן פרעש פרייטאג צונאכטס. ווערעם! ווייסט מוהרא"ש האט דערציילט אז א משולח איז געקומען צו אים און ער פארציילט אים אז ער האט זיך פארבלאנדזשעט אין בארא פארק, ער האט אריינגעוואקט אויף, ער האט ארויפגעוואקט אויף עיט עוועניו, ער האט נישט געוואוסט וואו, ער האט אנגעפאנגען ארויפצואוואקן און פלוצלינג וואקט ער דורך א כינעזער געשעפט און ער קוקט אריין דארט און ער זעט פארקויפט ווערים, ווייסט די ווערים וואס דו פושט ארויס ווען ס'רעגנט, זיי כאפן זיך אריין אין באנגעלאו? יא? וואס מ'טראכט נאר פון דעם, דאס איז שוין ווייס ווייס פון אונטן און געל פון אויבן און ס'לאזט איבער א שליים ווען ס'קריכט מיט די צוויי און ער זעט ווי מ'פארקויפט עס אויפן פונט און א כינעזער אויפן וועג ארויס כאפט ער שוין אריין פון דעם, ער האט אנגעפאנגען ברעכן אויפן גאס, מענטשן זענען צוזאמגעלאפן, נישט געקענט גלייבן אז דא איז אזא זאך, זאגט ער אים דא פארקויפט מען עס, קום צו מיר איך גיב דיר עס בחינם, הערסט? שכוח אייבערשטער איך בין א איד, שכוח, די גמרא זאגט פאר דעם אליינס איז כדאי געווען די אייבערשטער זאל ארויסנעמען די אידן פון מצרים אז מען זאל נישט עסן קיין ווערים מיט קיין פרעש, פאר דעם אליינס. מען זאל נישט עסן. דער מקווה גוי וואס קלינט אויף און ער כאפט די וואטער באגס, ער כאפט עס אריין אין מויל, נו נעם עס קום כאפ עס טו א טובה, שכוח. מאך מיר א געשמאקע סעודה שבועות ווייל ווען נישט היינט וואלט איך געווען א דזשאו, א דזשעק, א דזשימי, איך ווייס נישט וואס וואלט איך געווען. דאס האט מען גערעדט צו מיך פאר שבועות, מ'דארף וויסן די שבועות, מ'ליגט אין די תאוות אכילה. וואס איז תאוות אכילה? ווייסט רבי נתן האט אמאל געזען א איד אין בית מדרש, איז דא פיינע פיינע קיכעלעך אויפן טיש, אייער קיכל מיט הערינג, און ער לערנט אין די זייט, ער גייט קוקן, ער הייבט אויף יעדע זאך, ער קוקט אויף דעם, און ער גייט צוריק לערנען, ער גייט אהין, ער גייט צוריק, און ער גייט אהין, ער גייט צוריק. ער האט זיך מתגבר געווען אויף תאוות אכילה, זאגט אים רבי נתן, דו ווייסט, מאך א ברכה, עס, מאך א נאכברכה, ס'איז נישטא קיין תאוות אכילה מער. ס'איז נישטא קיין תאוות אכילה מער. יא, יא עסן, נישט עסן, יא עסן, נישט עסן, פאר מ. זעץ זיך אוועק, טו אויס טלית און תפילין, קוק שוין ווייניגער, מאך בורא מיני מזונות, עס אביסל, שהכל, כאפ א טרינק, על המחיה, גיי צוריק וויפיל ווילסטו קענען עסן, גיי צוריק לערנען. נו? איך האב נישט געהאט קיין ראש ישיבה אלס בחור זאל מיר זאגן וואס חתונה האבן איז. מיין קאפ פאר די חתונה, איך שעם זיך עס צו פארציילן אבער איך פארצייל עס ענק. מיין קאפ פאר די חתונה האב איך יא געטראכט פון חברים. הערסט? איך בין געגאנגען איך האב געזאגט פאר א חבר אין ארץ ישראל אז דו מוזט קומען צו מיין חתונה, איך שעם זיך מיט די מעשה, דו מוזט קומען צו מיין חתונה, זאגט ער מיר איך האב נישט קיין געלט, איך וועל דיר באצאלן די טיקעט, דו מוזט קומען צו מיין חתונה, דו מוזט קומען צו מיין חתונה, א נאנטע חבר. הערסט, איך האב חתונה געהאט, און איך געווען ביי די חתונה, טראכט איך שוין, איך דארף די, ביי די חתונה, דאס האט מען שוין, דאס האב איך שוין געזען, מינוט, וואס? כ'בין ארויסגעקומען פון יחוד שטיבל, איך מינוט, איך דארף שוין נישט קיין חברים, איך בין אלעס מסודר, כ'האב א כלה. אפילו כ'האב חתונה געהאט אן גארנישט, אן גארנישט וויסן, אן מוהרא"ש, אן קאמפלעין, אבער כ'האב געוואוסט איין זאך, ברוך השם מיין לעבן האט זיך מיר אנגעפאנגען. נאך די שבע ברכות קלאפט ער אריין צו מיר אז ער פארט שוין צוריק, ער דארף געלט פאר די טיקעט, כ'האב אים געוואלט געבן אזא שטויס, אבער כ'האב נישט געהאט קיין ברירה, כ'האב צוגעזאגט און איך בין אריין אין מיין לעדל, און מיין אפגעשפארטע געלט, ווייסט וואס פינף מענטשן האבן מיר געגעבן ביי די חתונה דרשה געשאנק. כ'ווייס נישט, דו ווייסט פון דעם וואס דא אמאל מענטשן געבן? אין ארץ ישראל מיין איך נעמט מען דאס און מ'מאכט מ'צאלט פון דעם די סעודה? ביי די ספרדישע אידן? אבער דו ווייסט דא מענטשן וואס שרייבן אפ א טשעק שמחת חתן וכלה, ווייסט א חתן כלה, חתן פארלאז דיך נישט אויף דעם, ס'רינט אים שוין די שמאלץ, וואס? ס'גייט אריינקומען געלט? די גאנצע געלט איז אריינגעקומען ערשט 800 דאלער האב איך געמאכט און אפגעשפארטע געלט. און מיין ווייב פרעגט מיר וואס וואס גייסטו אריין אין צימער דארט וואס נעמסטו וואס זאג איך איך וועל דיר גיין זאגן אז איך האב אים צוגעזאגט א טיקעט און שוין און געגעבן זאג איך אים יא שכוח פארן קומען ס'איז געווען אזא שמחה איך טראכט מיר וואס האב איך געטון וואס ווען ווי וואס ווען ווי אבער אז עטס זענט זוכה עטס האטס חתונה מיט א לימודים פון א צדיק. מוהרא"ש איז שוין דא, מוהרא"ש האט אוועקגעשטעלט א וועג, וואס דארף איך חתונה האבן, קוק אן א חתן, וואס ווילסטו? וואס ווילסטו? ער וויל די כלה. ער וויל גארנישט מער, נאר די כלה. גארנישט! גיי אריין אין ווייבער שול, פרעג די כלה, וואס ווילסטו? נאר מיין חתן. דארף נישט קיין זאל, דארף נישט קיין בלומען, דארף נישט קיין שפילעך, דארף מיין כלה, לאז מיך אנהייבן לעבן. פערטיג, נו. לאז מיך לעבן, פיניש. דו פארשטייסט אידיש? לאז מיך לעבן! גיי פרעג עס א בחור פון א סתם א ישיבה, ער ווייסט נישט וואס דו רעדסט אפילו, ער ווייסט דארף די כלה, ער ווייסט בכלל נישט, וואס הייסט? די לעבן, א בחור האט דאך א לעבן, און א מיידל האט א לעבן. מ'דארף פשוט די גאנצע צערעמאניע ווייל ס'גייט זיין כבוד. גייט זיין א שיינע מצב מיט אינוויטעישאנס. מען דארף נישט קיין אינוויטעישאנס, און איך דארף נישט קיין פלאוערס. וואס דארפסטו? די כלה. איך וויל אנהייבן לעבן א לעבן אזוי ווי דער אייבערשטער האט געהייסן. חזל זאגן א בחור קען נישט זיין, א מאן קען נישט זיין, א מענטש, א זכר, א מאן, א מאנספערזאן קען נישט זיין אן א פרוי, א פרוי קען נישט זיין אן א מאן, און ביידע קענען נישט לעבן אנעם אייבערשטן. נו, קומט א חתונה דא אין ישיבה, אוי גייט זיין א חתונה סרולי. איך פריי מיך פאר די פרישע בחורים נחמן נתן. האסט נאכנישט געזען מיט דיינע אויגן א חתונה דא. פאר מען זעט עס טראכט מען ס'איז אביסל נעבעך. מסכנים, ניין ווי זאגט מען עס נעבעך? נעבעך, ארעמע מענטשן, ווי זאגט מען ארעמע מענטשן? עניים, עניים? דו זאלסט זען מיט דיינע אויגן, דו זען די שמחה, דו זען ווי מען טאנצט, דו זען די פרייליכקייט, אן גארנישט, דארף נישט קאסטן קיין געלט. דארף נישט יעצט ווערן ווייס, זעסט נעבעך א איד הייבט יעצט אן חתונה מאכן, ס'ווערט אים א פליגל איז אים ווייס געווארן יעצט, ווען די גאנצע בארד ווערט ווייס א הדרת פנים, ערשטע קינד א פליגל ווייס געווארן, פארוואס? ער דארף זוכן פון די זון צו בארגן געלט, פון די לבנה צו בארגן געלט, פון די שטערן צו בארגן, ער האט נישט קיין געלט. יעצט איז שוין געקומען נאך א טאכטער, שוין ס'ווערט שוין דא אויך ווייס, א יא. וואס לאכסטו? דאס קינד, וואס קומט? האסט שוין איבערגעבעטן דיין טאטע? האסט שוין איבערגעבעטן דיין טאטע פאר די בר מצוה וואס דו האסט אים משוגע געמאכט צו מאכן? הייב אויף א טעלעפאן און בעט אים איבער. טאטי זיי מיר מוחל אז דו צאלסט נאך קרעדיט קארדס פאר דיין בר מצוה. פאר מיין בר מצוה וואס איך האב געשריגן ניין, איך דארף א בר מצוה פאר מיינע חברים. קען נישט האבן קיין טענות, אבער אויב מען רעדט נישט פון דעם אין חדר, דארף מען עס געבן, ווייל די קינד וועט נאכדעם זאגן, מען האט מיך אביוזט. ער וועט גיין צו סאושעל מידיע, ער וועט גיין אנהייבן רעדן צו די מידיע, ער וועט אנהייבן רעדן, מען האט מיך אביוזט. הא? כ'הער נישט. יא, ער וועט אנהייבן רעדן פאר די, פאר די, ער וועט אנהייבן מאכן, מאכן אן ארגאניזעישן צו ראטעווען די יוגנט, מען גייט געבן לאוו. שוין, דו מוזט עס געבן, ווייל אז די גאנצע חדר האט בר מצוות מיט זאלן, מוז מען זיך אוועק, מוז די טאטע יעצט גיין סווייפן א קארד וואס ער האט נישט, און ער ווייסט נישט ווי ער גייט עס גיין באצאלן, ווייל דער מלמד רעדט נישט פון דעם. פארוואס רעדט נישט דער מלמד פון דעם? ווייל ער האט מורא פונעם טיפ פונעם עושר. ער קען נישט חוזק מאכן פון עושר אין פנים. ווער ביסטו? וואס ביסטו? וואס ביסטו גורם אז אידישע קינדער זאלן געהארגעט ווערן? ווער איז שולדיג? נאר די עשירים. זיי טוען וואס זיי ווילן, און די עולם שלעפט זיך נאך ווייל די קינדער ווילן נישט קיין רחמנות. קומט א מיידל אין קלאס, זי קומט מיט די טייערסטע צירונגען און אלע מיידלעך ווילן אויסקוקן ווי איר. און די טיטשער ציטערט צו רעדן און דער מוסד ציטערט צו רעדן, דער רבי, באלד באקומט ער א שטריימל פונעם עושר. האט דער עושר אים געגעבן א 10,000 דאלערדיגע שטריימל, טאקע נישט מאכן ביים גאון טאקע, אידישע שמחות, אידישע שמחות קומט צום שפע, שפע? ווי איז שפע? דאס איז א אידישע שמחה? צו גיין בארגן געלט און גנב'נען? נישט באצאלן? דאס איז א חידוש אז דא אין ישיבה דא בחורים וואס זענען נישט מסכים חז זיי פרייען זיך חתונה צו האבן דא. וויפיל חתונות קומט יעצט? פינף חתונות אין ישיבה? א מחיה! די אייבערשטער האט מיר געהאלפן אז מיין זון לערנט, וואס טו איך אז ס'איז נישט דא קיין ישיבה, און איך שיק מיין זון לערנען אין א ישיבה, א ישיבה וואס הייסט ציונים מציונים, יא מציונים, וואס דארט קען מען נאר אריין גיין אויב דו לייגסט אראפ קעש, דרייסיג אלפים, פופציג אלפים, קען מען דיך אננעמען, ווערסט א מיוחס. ס'ווערט א יש, דו ווערסט א מציון, ס'איז חל אויף דיר א חלות פון מציון ווייל מ'האט צוזאמגעשטעלט דא פופציג אלפים פאר דיר, דו גייסט אריין אין די הויעכע קלעס פון כלל ישראל, יא דו קוקסט מיט ביטול אויף אנדערע, און ער קומט מיר אהיים זאגן טאטי איך וויל א געהעריגע חתונה, וואס וואלט איך געקענט טון? וואלט איך געקענט זאגן איך מאך די חתונה אין בית מדרש? וואלט ער געשריגן אויף מיר, שוין וואלט איך נישט גארנישט געקענט טון. ווייל נאכדעם גייט ער גיין זיך אנשליסן מיט די אלע וואס שליסן זיך אן, זיי גייען צו די מידיע, מען גייט רעדן, מען געט נישט קיין לאוו, סאו מען דארף געבן לאוו, כאפסט? שכוח אייבערשטער אז ער לערנט אין ישיבה, און ער דארף גארנישט, טאטי איך וויל חתונה האבן, שכוח פאר אלעס, ברוך השם האט ער מיר געקויפט א שטריימל, ער איז צופרידן מיט א טויזנט דאלערדיגע שטריימל, און ברוך השם אז די כלה קומט פון סקול דא און די כלה איז מסכים מיט צירונגען פון. א ברעיסלעט, ווייסט א ברעיסלעט איז? צמיד, נו, אונטער $100, און די אוירינגלעך, געב א געס וויפיל די אוירינגלעך קאסט פאר די כלה. כ'שעם זיך צו זאגן די נאמבער ווייל כ'האלט דאס מ'וועט זאגן דער ראש ישיבה טאקע טשיעפ. שיינע שבת'דיגע חתונה'דיגע האניג'דיגע צוקערדיגע אוירינגלעך. געב א פרייז וואס דארף קאסטן. געב א עכטע פרייז, נישט שריי פרייזן. שיינע זיסע אוירינגלעך. דארף פרעגן א אינגערמאן וואס האט שוין חתונה געהאט. וואס דו קויפסט נאר פאר דיין טאכטער פון 15 יאר אוירינגלעך. נישט פאר כלה אוירינגלעך. וויפיל דארף קאסטן כלה אוירינגלעך? וואס צאלט מען פאר דעם? כ'הער נישט. דארף עס אויסרעכענען וויפיל ס'האט געקאסט. מינוט. נו. 4500 פעני. 4500 פעני האבן מיר אונז געקויפט צוקערדיגע האניגדיגע זיסע אוירינגלעך פאר אונזער טייערע כלה. אין דאלער קומט עס אויס $45. און אונז זעמיר די טשיעפ וואן, אונז איך בין די פארשעמטע, ברוך השם, אונז זעמיר זייער פרייליך, וואס? איינער פרעגט מיך, א פרוי שרייבט א בריוו, יא אבער למעשה, כאטשיג, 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 די פרויען זענען אזוי צוקלאפט, און די פרויען זענען אזוי צו, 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 צו דערנידערט אינדערהיים, לאז זיך כאטשיג האבן א צירונג. נעבעך, רחמנות אויף אידישע קינדער. איך וויל פרעגן די פרוי, אויב דו ביסט צוקלאפט פון דיין מאן, האסטו א מאן א חיה, אינדרויסן שטעלט ער אהער א שיינע פנים, און איז א חיה רעה, ער שמייכלט נאר אינדרויסן צו מענטשן, די ווייב און די קינדער, גארנישט. וואס העלפט דיך אז דו האסט א צירונג? וואס וואס קען מען טון מיט א צירונג? א צירונג מאכט פרייליך א מענטש ווען מען האט א מאן א חיה? אז מען האט א מאן א וואוילע מאן, איז יעדע צירונג, געסט מיך א צירונג פון $1000, זייער שיין, $2000 איז נאך שענער, $3000 איז נאך שענער, אבער אן די מינימום לעבן, די וועג פון לעבן אז מען לעבט נישט צוזאמען, איינער איז משפיל איינער דעם צווייטן, העלפט נישט קיין טייערע צירונגען, העלפט טייערע צירונגען? ברוך השם איז דא א קלוגע חתן, ער האט בוחר געווען חתונה צו האבן דא. גוטע נאכט.